Салам, туссем! Паянхи ҫӗнӗ кӑларӑмра мулкачсем ҫинчен калаҫу пулать. Мӗн пӗлетпӗр-ха эпир мулкачсем ҫинчен? Мӗнле сикекен выльӑх вӑл, мулкач? Мӗн туса пурӑнать? Мулкачсем ҫинчен калаҫҫӗ, вӗсем курӑка ҫиекен хӑравҫӑсем. Чӑнах та ҫак пӗлтерӗш килет-и вӗсене? Айтӑр пӗрле тишкерсе тухатпӑр вӗсем ҫинчен лайӑхрах пӗлме. Хатӗр пулсан кайрӑмӑр. Заяц сӑмахне ӗлӗк вырӑссем славян чӗлхинчен куҫарнӑ. Вӑл сикнине ӑнлантарнӑ. Урӑхла сикекен выльӑх тесе пӗлтернӗ. Тутарсем мулкачсене куян теҫҫӗ. Эпир чӑвашсем мулкач тесе пӗлтеретпӗр. Халапсенче мулкачсене нумайрах хӑравҫисем тесе кӑтартаҫҫӗ. Чӑнах та ҫак пӗлтерӗш тӗрӗс. Ҫут ҫанталӑкра мулкачсене курма йывӑр. Мӗншӗн тесен вӗсем хӑрушлӑха лайӑх илтеҫҫӗ. Эсир вӗсене куричченех мулкач сире сӑнаса ӗлӗ таҫта тарать. Биологсем мулкачсен семействине кроликсене те кӗртеҫҫӗ. Пӗчӗк шӗллемесем тесе шӳтлеме пулать. Мулкачсем пурӑнаҫҫӗ пӗтӗм ҫӗртре. Антарктидӑра кӑна ҫук вӗсем. Ҫӗр ҫинче 30 ытла представителӗсем пур вӗсен. Нумаях тесе калаймӑн, курсан та танлаштарма вӗсене йывӑр мар. Мулкачсем пысӑк мар чӗр чунсем, хӑлхисем вӗсем вӑйлӑ вӑрӑм. Пӗчӗке ҫаврашка хӳри пур, ӳчӗ те вӑйлӑ вӑрӑм, тӑсӑлнӑ пек. Хыҫалти урисем те вӑрӑм, инҫете сикме пулӑшать. Мулкачсем 50 70 ҫухрӑмпа чупма пултараҫҫӗ, анчах чупаҫҫӗ вӗсем инҫе мар. Нимӗн те тӗлӗнмелли ҫук тесе шутлатӑр-и? Ун пек мар ҫав. Мулкачсем тӗлӗнтерме те пултараҫҫӗ. Сӑмахран, мулкачсем курӑка кӑна ҫимеҫҫӗ. Мӗнле шутлаҫҫӗ нумайӑшӗсем? Вӗсем хӑш-пӗр чух вилнӗ выльӑха та ҫиме пултараҫҫӗ. Сӑмахран, куропаткӑсене. Нумайрах мулкачсем пӗчченшерен пурӑнаҫҫӗ, кӗтӗве вӗсем пуҫтарӑнмаҫҫӗ. Кроликсемпе танлаштарсан, вӗсем шӑтӑксем чавмаҫҫӗ, частарах хатӗр вырӑнсем шыраҫҫӗ. Тӗрлӗ хӳтлӗх вырӑнсем тупса канаҫҫӗ. Кашни мулкачин хӑйӗн территорийӗ пур. Эсир хирте мулкача куртӑр пулсан, тепӗр чух ҫавнах тепре курма пултаратӑр. Вӗсем выҫлӑх вӑхӑтсенче кӑна кирлӗ мар ҫӗртре курӑнма пултараҫҫӗ, ытти мулкачсем патне те кӗтмен хӑна пек ҫӳреҫҫӗ. Мулкачсем кӑсӑклӑ хӑйсен йӗрӗсене пӑтраштараҫҫӗ. Ухатана ҫӳрекенсем ҫакна пӗлеҫҫӗ. Мулкач калли-малли сиккелесе ҫӳрет, хӑйӗн йӗрӗпе, ҫавӑнпа та ӑна ӑҫта пытанса ларнине пӗлме йывӑр. Мулкачсен стратегийӗ ӑслӑ, вӗсем юлашкинченех пытанса лараҫҫӗ хӳтлӗхре. Курнине ӑнланчӗ пулсан сиккипе вӗҫтерет сиккелесе. Тата мулкачсем хӑш-пӗр чух пӗр-пӗрне саспаллисем параҫҫӗ. Сӑмахран, малти урисемпе ҫӗре ҫапма пултараҫҫӗ, барабанпа выляни пек. Мулкачсем ҫине пӑхсан вӗсен хӑлхисем илӗртеҫҫӗ, мӗншӗн тесен вӑл вӗсен пысӑк. Пысӑк хӑлха кирлӗ вӗсене лайӑхрах итлеме мар. Пысӑк хӑлхисем вӗсене шӑрӑх вӑхӑтра сивӗнме пулӑшаҫҫӗ. Мулкачсем вӗсем ҫулҫӑсемпе, курӑкпа, йывӑҫ хуппипе тата ытти ӳсен-тӑранпа ҫисе пурӑнаҫҫӗ. Мулкачсем чупнӑ вӑхӑтра кӑна мар, пӗр вырӑнтанах вӗсем 3 метр яхӑн сикме пултараҫҫӗ. Мулкачсен куҫӗсем япӑх аталаннӑ, анчах та вӗсем аван илтеҫҫӗ. Реакцие те вӗсем вӑйлӑ, ҫавӑнпа та ҫӑткӑн пулиссене те тытма вӗсене ҫӑмӑл мар. Анчах та мулкачсем ҫине пурте тапӑнма кӑмӑллаҫҫӗ, апатланма. Тилӗсем, йытӑсем, ӑмӑрткайӑксем тата ыттисем те, вӗсен хушшинче этемсем те. Тата тепӗр кӑсӑклӑ самант мулкачсен. Мӗн вӗсем сезонӗпе хӑйсен ҫӑм тӗсне улӑштараҫҫӗ. Ҫулла вӗсен тӗсӗ тӗттӗмрех, а хӗлле вара шурӑрах тӗспе ҫӳреҫҫӗ. Ҫакӑ вӗсем пулать ӗнтӗ сыхланмалли япала. Чӑнах та, мулкачсене аркатма йывӑр мар. Анчах та вӗсем хӑвӑрт хӑйсен популяцине аталантараҫҫӗ. Ҫулталӑк хушшинче виҫӗ хутчен несӗлсем пама пултараҫҫӗ. Ҫурисен те вӗсен тӳрех аталанса ҫуралаҫҫӗ. Тепӗр кӑсӑклӑ самант. Мулкачсем яланах сасӑсӑр ҫӳреҫҫӗ. Виле туйсан кӑна ҫеҫ кӑшкӑраҫҫӗ. Кӑшкӑрни сасси вӗсен пӗчӗк ачан сассине аса илтерет. Мулкачсем ҫутҫанталӑкра 10-12 ҫул пурӑнаҫҫӗ. Килте тытас пулсан вӗсене 20 ҫулччен те пурӑнма пултараҫҫӗ. Анчах килте усрама вӗсене ҫӑмӑл мар. Мӗншӗн тесен тискер чӗрчун яланах ирӗке кӑмӑллать. Раҫҫейра тӑватӑ тӗрлӗ мулкачсем пурӑнаҫҫӗ. Иккӗшне эсир пӗлетӗр, курма та пултарнӑ. Русакпа Беляк. Русаксем вӑйлӑ вӑрӑм. Тата вӗсем чи пысӑк мулкачсем Раҫҫейра шутланаҫҫӗ. Вӗсем 7 килограмм таран ӳсме пултараҫҫӗ. Нумай пек те мар, анчах вӗсемшӗн хӑватлӑ. Русаксем чи хӑвӑрт чупакан мулкачсем ҫӗр ҫинче. Беляксем вара кӑштах пӗчӗккӗрех пулаҫҫӗ, тата хӑлхисем ытлашши вӑрӑм мар. Унтан Дальний Востокра пурӑнать маньчжурский заяц. Ку чипечек мулкач пирӗн ҫӗршывра вӗсем йывӑрӑшӗпе 2 килограмм ытла пулаҫҫӗ. Вӗсен суперспособноҫӗ пытанни. Пӗчӗк выльӑх инҫе чупаймасть, ҫавӑнпа та лайӑх пытанать. Кӑсӑклӑ самант. Маньчжурский мулкач ялан пытанса ҫӳренӗ пирки хӗлле те юр айӗнче пытанма вӗреннӗ. Хӗле тухас мар тесе юр айӗнче сукмаксене тӑвать. Заяц Толай тепе Раҫҫейри мулкач. Толай мулкачӗ нумайрах пушхирсенче пурӑнать. Размерӗпе те пысӑк мар, 3 килограмма таран кӑна. Йывӑр условисенче те пурӑнма приспосабливаться тунӑ ҫак мулкач. Элек Толай мулкачне Китай ҫыннисем килте усраса алла хӑнӑхтарнӑ пулнӑ. Мулкачсем ҫутҫанталӑкшӑн усӑллӑ. Вӗсем курӑксен вӑррисене салатса ҫӳреҫҫӗ. Ӗлӗкех ҫынсем мулкачсене хисеплесе нумай халапсене кӗртнӗ. Нумай сӑвӑсем ҫинче те пӗлтерсе хӑварнӑ. Чӑнах та, мулкачсем вӗсем хӑравҫӑсем. Эсир вӗсене сывала тӗл пулсан ан хӑратӑр. Пӑхатпӑр, итлетпӗр, ҫыратпӑр. Юлташна ярса пар ҫак видеона. Чипер юлӑр, туссем.